абри агьангьашрагьы ицәымӷын, убри амҵақьақьара ицәымӷын. Бзиа иибоз дибон. Акы абаҩхатәра змаз уаҩын, ҩба дуаҩ иашан, хԥа дуаҩы аӡәы игәы ихьуазы, аӡәы игәы ихьуа ҟаҵаны зҭахымыз уаҩын. Иччабжь, ицәажәара, иашәаҳәара, уи хашҭра зқәым акоуп. Кәасҭа Герхелиа, уи ихьӡ ҳәаа амамызт. Иара ԥсабарала абаҩхатәра злаҵәҟьаз иакәын. Дыррала, уаҩышьала, ҭеиҭыԥшла. Ишықәсқәа ианраамҭаз ицназгоз дыҟамзар ҟаларын. Дашьҭазма ари ауаҩ ахьӡ-аԥша, аҭак зынӡа имариоуп. Мап, Кәасҭа Герхелиа ахӡыргара иҭахӡамызт. Амал арҳара, аҭыԥ дуқәа раанкылара зынӡак ихахьы иааигомызт. Иара изы ихадаз аԥсҭазаара амҩа иаша анысра, абзиа аҟаҵара акәын. Кәасҭа Герхелиа иҵабыргыҵәҟьаны ԥсабарала баҩхатәра змаз, инаӡа-ааӡаз, инаӡа-ааӡаз баҩхатәра ыҟаз уаҩын. Иԥшра аҟан, исахьа аҟан, иуаҩра аҟан, имилаҭ абзиабара гәадурас иман. Сара иареи сареи ҳаибадырит аҵара аниҵоз, астудентыз ашықәсқәа инадыркны. Константин Маџьгәыр-иԥа уаҩык иаҳасабала ԥшралагьы дыӷәӷәан. Иԥшра, исахьа, ихәахәа қәымфылӡа, иаура, иҭбаара, уа еилаҳаратәа дыҟан. Еицырдыруа аԥсуа поет, апублицист, апрозаик, ауаажәларратә усуҩы, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәыла, СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәыла Кәасҭа Маџьгәыр-иԥа Герхелиа диит февраль 22, 1933 шықәсазы Очамчыра араион Ӷәада ақыҭан. Аа-классктәи ихарҭәаам ашкол даналга, дҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә ҵараиурҭа, анаҩс Максим Горки ихьӡ зху Аҟәатәи арҵаҩратә институт. Дагьалгоит афилологиатә факультет аԥсуа бызшәеи алитературеи аурыс бызшәеи алитературеи рзанааҭ иманы. Баку ақалақь аҟны иреиҳау апартиатә школ дахысхьан, уи азыӡырҩцәа дырхыԥхьаӡалан. 1954 шықәсазы ар амаҵура ихганы данаа, агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшьы» аҟны аусура далагоит. Иара убас аус иухьан ажурналқәа «Амцабзи» «Алашареи» рредакциақәа рыҟны. Напхгара азиуан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахәылԥазқәеи Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр алитературатә ҟәшеи. Аамҭак азы саб убра аус иуан, ҳаҩнеиԥш ҳаҩнан атеатр сашьагьы саргьы. Арепетициақәа аныҟазгьы уа ҳаҟан. Апремиероума, иара ус, абри атеатр арепертуар зегьы ҳдыруан. Убри акәзар ҟалап, сашьагьы саргьы абри атеатр абзиабара, абри агьама ҳкит, иара занааҭс ишьҭаҳхыргьы ҳҭаххеит иаргьы саргьы. Атеатр аҿы алитературатә ҟәша уи ихадаразар акы акәын, уи иааиуаз апиесақәа уи даԥхьар акәын, ибар акәын, дара инырҵалакгьы ишцәырырго, иаҟарҵо дахылаԥшуан. Уи ҭакԥхықәра усын. Кәасҭа Герхелиа Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу асовет аҭыжьымҭа редакторс дыҟан. 1968 шықәса инаркны 1979 шықәсанӡа Аԥснытәи обком аполитикатә ҵаралашара аҩны консультантс дыҟан, анаҩс лектор-инструкторс. Константин Маџьгәыр-иԥа Герхелиа 20-тәи ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа рзы аӷьеҩҳәа аԥсуа интеллигенциа иаарылагылаз дыруаӡәкуп. Уи еиҳарак ауаажәлар дызлардыруа ала илитературатә ԥҵамҭақәа рылоуп. Саргьы усоуп иаҳа дшыздыруа. Аха аусгьы аамҭала ицаҳауан. Акомҿар Еидгылаҿы аус анызуаз аамҭазы, иара областком ҳәа иҟаз аҿы, ихадароу аҭыԥ аҿы апропагандаҿы аусура даҿын. Ҳаибабон, ҳаиҿцаауан, аҿар ҳҿы еиԥыларақәак аныҟоу ҳиԥхьон, иажәеинраалақәа дрыԥхьон, алекциақәа даҳзаԥхьон, аҿар аҿы пату иқәын. 1975–1983 шықәсқәа рзы Кәасҭа Герхелиа аус иуан Аԥснытәи АССР ателерадиодырраҭара аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩси редактор хадаси. 1992–1996 шықәсқәа рзы ҩаԥхьа аусура далагоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аҿы. Абра сышьҭахь ижәбо аԥенџьырқәа актәи аҩбатәи аихагылақәа рҿы аибашьра ҟалаанӡа Аԥсуа радио ыҟан. Абра аусура ҳәа дааит Константин Маџьгәыр-иԥа. Ҳара Маџьгәыр-иԥа ҳәа иаҳҳәон, мамзаргьы Маџьгәырович ҳәа абас иаҳҳәон. Уи ҳаҟны аусураҿы данааз обком аҟынтәи ауп дшааз. Иара иԥсабарала ҩныҵҟала уи апартиа аусуреи еинаалаӡомызт. Ҳаҟны аусура данаа, ну, аколлектив ҿыцын. Аҿар ракәын зегьы, иааиҵагылаз, ҿыц еиҵагылаз аҿар ракәын, иара хәыҷык қәрала дҳаиҳабын. Инапы злакыз иарбан усуразаалак бзиа ибон иуаажәлар рыгәҭа дрылагылазар, рыцәгьа-рыбзиа рыциҩишар. Еиқәшәарак ҳама данҳамоу, уи гәырӷьаран, избан акәзар, ҳазтәалаз аишәа ирԥшӡон, ирхаауан, ашәа апа ҳзиҳәон. Ҳаигьоумак ашәа ҳазҳәомызт, ицаҳәашәа ҟаҳҵон. Ну, аусураҿ ҳанааиқәтәоз егьиуаз, аамҭа анҳамаз, чыџьыкак, егьи каҳуак, егьи, ну, абас ишьамхы ааиқәыршәан днатәаны ацәажәара данналагалакгьы, нас зегьы-зегьы иара ихәаԥшуан. Ман ашәа шԥеиҳәоз? Апианино иарҳәон. Апианино раԥхьа ианиба, иара ишҳаиҳәоз ала, изакәыз изеилымкааӡеит, сақәтәеит, иҳәеит. Абжьы иадга сацәшәеит, иҟалаз сзымдырит, иҳәеит, аха убри ашьҭахь апианино арҳәашьагьы иҵеит, ашкол дҭалан далгазшәа. Апандура иарҳәон, аԥхьарца иарҳәон, ачангәыра иарҳәон. Кәасҭа Маџьгәыр-иԥа Герхелиа иԥсадгьыл азы дпатриот дуун. Аԥсны аполитикатә, асоциалтә, акультуратә ԥсҭазаараҿы ақәҿиарақәа аныҟалоз уи дацгәырӷьон. Ҳмилаҭ иахҭнагоз агәаҟрақәа гәнигон. Акыр шықәса редактор хадас аус иуан. Убарҭ ашықәсқәа даара ишықәсы хьанҭақәан. Избанзар, аамҭа акалашәа иҟан, нас абри амилаҭ-ҵысра, ахақәиҭратә ҵысра абри иҟан, аимак-аиҿак рацәаны иҟан. Аизарақәа мҩаԥысуан, амитингқәа мҩаԥысуан, арҭ зегьы-зегьы арадио аҟны иумҳәар ауамызт. Нас ацензура ыҟан. Главлит инапы анымкуа ажәак уҳәар ҟаломызт. Абарҭ зегьы-зегьы, ну, агәыр аӡа абас икылсны, абас абри ажәа ибырны иуҳәар ҟалаӡомызт. Апоетцәа шыҟоу усоуп, ргәы ԥшқоуп. Убри аҩыза аситуациа аҟан. Абри 120-ҩык аԥсуа интеллигенциа знапы анырҵаз, абарҭ зегьы ианрықәыӡбоз аамҭа аҟан, аизарақәа рҿы, егьи абри уи ҳаҟынгьы, абра ҳаҟынгьы иҟалеит. Ара, абри ашәҟәы знапы аныз рықәыӡбон. Ирықәыӡбон, аизарақәа ҟарҵон аколлектив аҿы. Убри аҩыза аизара аҟан ҳаҟынгьы. Апартиа еизара аҟан, апартиа еизараҿы абри аус иалацәажәон. Ну, апартиа знапы аныз рахьынтәи арадио аҟны са сакәын. Убри аҟынтә абри акоммунистцәа зегьы-зегьы са исықәбаџьны абри абас иҟан. Ну, салцарагьы азҵаара ақәгылан, егьи, ну, уи аҟарагьы изаауеит, нас убри зегьы аобком абиуро аҿы шьақәдырӷәӷәар акәын. Убрахь сахьцоз иара дсыцын. Абиуро ианалга, аҵх цахьан, дхынҳәны ҳаауеит иареи сареи. Ҳшааиуаз абра абаҟа аҟны, Дырмит ибаҟа аҟны даагылеит, сара сҿынасхан ашьшьыҳәа сцоит саргьы, нас ҳгәалаҟазаара шԥаҟаларыз? Сызԥшыз акәымкәа, санаахьаԥш, Дырмит диҵагылоуп, абас илахьгьы, ну, уаӷеимшхара абас, ну, игәалаҟазаара ҽеимкәа иҟоуп. Снеин, уара, Маџьгәырич, иҟауҵо закәи уара, сҳәан. Илаӷырӡқәа ҳәҳәыҳәа иаауан. Аа, избеи, избеи, иахьа избеи, сызлаԥши, сызлаԥши, сызлаԥши ҳәа абри хьаас иман. Абри, абни иара иҩнуҵҟатәи ипоезиа абри анынара, нас абна абри ацәҳара иҟаз, ашҳара иҟаз, абриаҟара идырххоз зегьы ус, ну, иара ихахьы изааиуамызт. Кәасҭа Герхелиа дахьыҟазаалак, дызҿызаалак, зегь раԥхьа изгылан апоезиа. Уи иара иԥсҭазаара иахәҭакхеит. игәырӷьареи игәырҩеи зегьы зныԥшуа акәны иҟалеит. Рҿиаҩык иаҳасабала дласын, ихәыцрақәа иаразнак ақьаад ианиҵар акәын. Иара ихаҭа даныҩуаз, уажәы ашьшьыҳәа истол дахатәаны дыҩуа, иҽазырхианы дыҩуа ҳәа сара ус исымбеит. Иара баша аҟәардәк дықәтәаны ишьамхы инықәкныгьы дыҩуан. Адәаҿы, ҳҳәап, апарк аҿы днеины, апарк аҿы игылоу армыӡқәа днарықәтәаны, убра дыҩыр ҟалон. Нас абри Пицунда дцалон, Переделкиногьы афонд ахь дахьцоз убра дыҩуан. Аҩнгьы дыҩуан, ишбыкәу, иара астол дахатәангьы дышԥамыҩуаз, аха баша акаруаҭ дықәтәангьы дыҩуан. Игәы иҵхоз, игәы иҭыхоз, убри игәы ианҭыхо убысҟан дтәаны иҩлар акәын. Раԥхьатәи иажәеинраала шиҩыз ихаҭа игәалашәаӡом. Исызгәамҭаӡакәа ауп ишыҟалаз ҳәа аниҵоит нас, ишәҟәқәа руак аԥхьажәа аҟны. Ажәеинраала аҩышьа удырҵар ҟалоит ҳәа ирҳәо дақәшаҳаҭӡамызт. Ашәҟәыҩҩра адунеи закәу идыраанӡа Кәасҭа Герхелиа аҩра знапы алаку, доуҳа мчы злоу, хыхьӡа џьара иқәтәоу, уаҩы иимбо аӡә иоуп ҳәа иԥхьаӡон. Кәасҭа Герхелиа акьыԥхь аҟны дцәырҵуеит 50-тәи ашықәсқәа рзы. Убас маҷ-маҷ иара еиликаауеит ашәҟәыҩҩра иаҵоу акәамаҵамарақәа. Раԥхьаӡа акәны Кәасҭа Герхелиа иажәеинраалақәа акьыԥхь рбеит 1950 шықәсазы агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» адаҟьақәа рҿы. Убри ашьҭахь илирикатә жәеинраалақәа рнылеит ажурнал «Алашара». Уаҟа убасгьы акьыԥхь рбеит алафтә жәабжьқәа, аскетчқәа, еиуеиԥшым ажанрқәа ирыҵаркуа ажәеинраалақәа. Абас шьаҿа-шьаҿала абаҩхатәра злаз апоет қәыԥш апоезиа адунеи аҟны ишьҭаҟәҟәа анҵара даҿын. Ҳара иҵегь еиҵаз абиԥара ҳаигәырӷьаны ҳаԥылон рҩымҭақәа. Кәасҭа Герхелиа ԥсыуа поетк иаҳасабала иухәаԥшуазар, зхатә хаҿра змоу, аурысцәа ишырҳәо, оригинал, оригиналра злоу поетуп. Уи иҩымҭақәа зегьы ирныҩуеит иԥсадгьыл агәеисыбжь, иԥсадгьыл ахьаа, иԥсадгьыл агәырӷьара, иԥсадгьыл агәала, икашырран иҟаӡам ипоезиа, илирика, ипублицистика. Кәасҭа Герхелиа иажәеинраалақәа ирылхны иаԥырҵахьеит ашәақәа. Инапы иҵигахьоу аҩымҭақәа рацәоуп, имаҷым хаз шәҟәны иҭысхьоугьы. Сара зегь реиҳа сгәы иалоу апоема иҩыр иҭахын абри Ҭырқәтәылантәи иааз аҭыԥҳацәа ирызкны. Убри игәы ишыҵхоз иԥсҭазаара далҵит иара. Иара дзыхьӡаз актәи иахоуп, «Ашьа» ахьӡуп иара, абри антологиагьы иануп. Ашьацра, аԥшьа, аиашьа, аиҳәшьа, ашьоура, ашьа, ҳуаҩышьа, ҳҟазшьа, дацсгьы иамоу аира. Ауаа зегьы иҳалоуп ашьа, аха хкы-хкыла еиҩшоуп, иҟоуп аԥхамшьа, аԥхашьа, ашьацқьа, ашьахәашь ҳәа ишоуп. Аибашьра ашьҭахь хышықәсаҟа ҵхьан, априступ ӷәӷәаны иоуит. Ианиоу аҩбатәи ахәшәтәырҭаҿы ареанимациахь даҳгеит. Убра, ну, ихы изымдыруагьы уа дҟалеит. Аха даналҵуаз, ажәақәак иҳәоит, абри ииҳәоз ишҳәаз саныӡырҩ, абни апоема аҟынтәи ажәақәа иҳәон. Ашьа, аиҳәшьа, абарҭ ажәақәа иҳәон, уамашәа избеит ауаҩы, уажәы-ушьҭан дыԥсуеит ҳәа, абни ихы исзеилкаауам уи шыҟалаз. Аха хәымга уимшьаҟьагәышьааит, Аԥсынра, иҳәеит. Нас ҳан, бымшәан ҳәа леиҳәеит. Бхәыҷқәа быдкыл, бымшәан. Ирҿиараҿы иуԥылоит ахәыҷқәа ирызку ажәабжьқәа, апоемақәа, адраматә ҩымҭақәа. Еиҭеигахьеит апоетцәа Есенин, Евтушенко, Пастернак, Солоухин уҳәа реиԥш иҟаз ражәеинраалақәа. Ажәеинраала «Уари Дада» мақәада ибаҩӡазаргьы, аԥсуа поезиаҿ дынхон. Избанзар, убриаҟара анаҵоуп, убриаҟара ахшыҩзцара, убриаҟара аԥсуара гәылжу, убриаҟара аҿиара, убри ҳа ҳзыргәаҟуа адемографиа, ҳхыԥхьаӡара амаҷра, зегь убри иаҵанакуеит, убри ажәеинраала сахцәажәоит ҳәа уалагар, убриаҟара философиатә хшыҩзцара цәырнагоит. Еиҭасҳәоит, абри ада уаҳа имҩӡаргьы, ажәеинраала аԥсуа поезиаҿ уи ишьҭамҭа ннажьуан. Аха уи акәым, ари «Уари Дада» мацара акәым ииҩыз, Кәасҭа Герхелиа илирика, ажәеинраала алирика, уи уҳәар ауеит, аԥсадгьыл зегьы алирика, абзиабара зегьы алирика, аграждантә лирика, урҭ зегь дара еилоуп, еиларсуп, аха иара иахьакәызаалакгьы ишьҭихуаз абри абызшәа раӡаны, ицқьаны, ауаҩы игәаҿы инеиртә, ус анахь-арахь имҩахҟьо, ишьақәҟьо акәымкәа. Его произведения, значит, учились моего поколения в 70-х, 80-х годах. Также это красной нитью проходит по сегодняшний день, когда, значит, и сегодняшние наши учащиеся, дети наших школ, значит, учатся по его произведениям. Аԥсуа жәлар рзы ишьаарҵәырахаз Аџьынџьтәылатә еибашьра хаҭала Кәасҭа Герхелиа ахьаа ду изаанагеит, ицәҭахеит изааигәаз ауаа. Аибашьра аамҭа шихигаз атәы аҳәара даара ицәгьоуп. Иара усгьы агәыхь имамзи. Зны-зынла абри иахьа абыржәы дыԥсрыма, абыржәы абас ҳгәы иаанагон, убыс дҟалалон. Убыс дшыҟазгьы, Аҷандара ҳаҟан ҳара усҟан. Есымша Аҷандарантәи Гәдоуҭа ҳцон шьапыла. Ҽнак бжьаҳажьыр иуӡомызт. Усҟан уназга-аазго џьара грузовик егьи абас акы ыҟаны унақәтәаны умцозар, егьирахь шьапыла уцар акәын. Есымша ҳцон. Елаҭатәи атрагедиа аныҟала, уи зегьы рзын хлымӡаах иҟалаз. Абри иашьа заҵә имоҭацәа ҩыџьа аҷкәынцәа иҭаца абри авертолиот иҭан. Усҟангьы ҳаздырамызт, нас ҩымз-хымз рышьҭахьоуп убри ишыҟазгьы анеилаҳкаа. Дарбан аԥсуоу изгәаламшәо декабр 14, 1992 шықәсазы Лаҭа иҟалаз атрагедиа? Уи амш Кәасҭа Герхелиа ишихигаз аҳәара уадаҩуп. Еснагь ацәажәара бзиа избоз ауаҩы ҿымҭ дыгәжәажәо ауада дыҩнан. Аҵыхәтәаны иаԥиҵеит «Агәрахьымӡақәа рзы ауаз» захьӡу ажәеинраала. Дыгәжәажәо ауада дыҩнан. Ауада дыҩнан, дыҩнан, нас днықәтәон, дҩагылон, днықәтәон, дҩагылон, абӷьыц сышәҭ иҳәан, ручкакгьы аашьҭихын, абри иҩит ауха. Абри ауха уахыкала иҩит. Аиаша шәасҳәап, игәы аангылар ҳәа сшәон сара убысҟан. Избан акәзар, есқьынгьы ҳаицәымшәоз, изгәы зыхьуа итәы цәгьами. Убри иҩит, нас амитинг аҿгьы даԥхьеит. Убри данаԥхьозгьы, ибз анитроглицерин аҵаҵан акәын дшаԥхьоз. Амаалықь иҿаԥхьа иҟәиҭхоит ақәыџьмагь. Ақәыџьмаҵәҟьа дажьжьоит, аԥшқа дабар. Оҳ, хьышьаргәыҵа, уабаҟоу? Ҳкаужьма, уабаҟоу? Крааҵуеит, иаҳбом ухабар. Ахәыҷқәа рыҵәаабжь ахрақәа рӡыӡоит. Ашәиҳәа ииҳәо ҭагьежьит Дал. Аџьнышқәа хыҵны араҟа ишәарыцоит. Ашҳам аҿыҵуеит ршәақь асамԥал. Шәахраҭ бзиахааит, ақәра хьымӡақәа ҭаацәакны, зыдгьыл ԥшьаҿ знышәнап ҟалаз, Шәа шәшьа ҭарыжьуам ҳҵеицәа еихымцақәа, аиааироуп иҳамоу ҳазегь гәыӷырҭас. Кәасҭа Герхелиа дахьынаурхалакгьы иҭыԥ иԥшаауан, иԥшаауан убас, уи иара ицизшәа. Бзиа изымбода алаф, жәа заҵәык ала ауаҩы игәалаҟазаара ашьҭыхра, абзиабара арҳара. Кәасҭа Герхелиа алаф иҳәон зехьынџьара, аҩны, адәахьы, аусураҿы. Иара данцәажәоз иажәақәа хәмаруан, ирыҵан даҽа шьҭыбжьык, иаалырҟьан лафк аӡәы ихиҳәаар ҟалон. Уи убас азнагашьа идыруан, шамахамзар аӡәгьы дамыргәаар, арҭ аҟазшьақәа рҵашьа ыҟаӡам, ус анцәа уанимша. Даара ԥсуаҵас алаф бзиақәа иҳәон. Даара иҵарны, аха уазгәамҵыртә иҟамло, уазгәааратә иҟамло. Алаф уи шиҳәоз ҳәашьа амаӡам, еиҭаҳәашьа амаӡам, избанзар, убыс ирԥшӡаны иҳәон. И нас ажәеинраала алаиҵон. Нас уажәы абри, ну, иаҳарак абри аусураҟны абри аусура иазикуан. Ҳусураҿы, ну, нас абни аизарақәа рҿы изымҳәоз дгәаан егьин, џьара нырак егьи акы, уи агәаашьа издырӡомызт иара, убысҟан убри ицәагхазшәа егьишәа избоз абни анаракәын, абас, уара, иахьа ибзиаӡаны аматериал ҟауҵеит. Иаанагоз акәын, аматериал аҟны акы агхеит. Мамзаргьы уажәы ари агәлаҵа ажәабжьқәа ҿыцқәа зылназ сыман снеиуеит иара иҟны. Ацәанакца Мыџьгәарч ари иааги, иааги, уара, иахьа Аԥсны заҟа чеи ҿырхыз, аҭаҭын заҟа ҿырхыз, аабапи, аабапи иҳәон, еихиршәшәаауа дахәаԥшуан. Дарбанзаалак ауаҩы инапы злаку аус бзиа ибаны данаҿу, иара изы еиҳау акагьы ыҟаӡам. Убас еиԥш иҟаз уаҩын Кәасҭа Герхелиа, аха иԥсҭазаараҿы иреиҳау аҭыԥ ааныркылон иҭаацәа, иԥшәмаԥҳәыс ихшара. Исгәалашәоит, ҳаныхәыҷыз, ашкол ахьгьы ҳамцаӡацызт. Сашьеи сареи ҳхәыӡы-хәыӡы акаруаҭ ҳақәтәан, ҳаб ҳаԥхьа длеиҩеиуа ажәеинраалақәа дҳазрыԥхьон, ажәабжьқәа дҳазрыԥхьон. Иара итәы мацара акәӡам дзыԥхьоз, иара дзыԥхьоз аԥсуақәагьы, Баграт Шьынқәба итәы даԥхьон, Иван Ҭарба, Қьаазым Агәмаа, усҟак иаҳзеилымкаауазаргьы ҟаларын усҟан убри дзыԥхьоз, аха убри зегьы гәнаҳкылон, ҿырҳәалагьы иаҳгәалашәон. Нас даҳзаԥхьон, исгәалашәоит, бзиа иаҳбон цәгьала Васили Теркин. Есенин иажәеинраалақәа дрыԥхьон, Маиаковски иажәеинраалақәа дрыԥхьон, нас Михалков. Кәасҭа Герхелиеи Наталиа Гәылариаԥҳаи ишқәыԥшқәаз рынасыԥқәа еиларҵеит, бзиа еибабон, еихӡыӡаауан, насыԥ змаз ракәны рхы рыԥхьаӡон, аказы еиқәгәамҵуа, акы еимаркуа иҟамызт. Реибагашьа анҳзеиҭарҳәоз, оумашәақәа иҟалеит урҭ реибагашьагьы. Азеиԥш нхарҭаҿы еибабеит. Сан усҟан апедучилищеаҿы аус луан. Қарҭ ауниверситет далган даан, убра аус луан. Саб апедучилище дҭан. Уи уаанӡагьы дҭалахьан, аха абри 50-тәи ашықәсқәа рзын ақырҭцәеи аԥсуааи абри ианеилалаз аамҭазы астудентцәа ԥыҭҩык ҭырцын егьин, убригьы иаргьы далашәеит, арра дыршьҭит. Арра дыршьҭын, хышықәса арра дыҟан. Хышықәса арра дгьежьны данааи, иҵара иациҵеит, иациҵон убри педучилищеаҿы. Сан исзеиҭалҳәон, ашҭа сааҭалеит, лҳәеит. Ашҭа санааҭала, убра Ленин ибаҟа гылан. Убра аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи тәан, лҳәеит, аӡәы агитара ирҳәон, лҳәеит. Даара деиԥшӡаны, деинааланы, иашәаҳәашьагь сгәаԥхеит, игитара арҳәашьагьы сгәаԥхеит, сара сҩызеи сареи ҳаицнеиуан, лҳәеит, снаихәаԥшын, абри сигарц иццон, лҳәеит. Ҳабгьы иаҳзеиҭеиҳәон. Агитара рҳәоз сыштәаз, иҳәеит, сҩызцәеи сареи, ашҭа аӡә дааҭалеит, лҩыза длыцны, иҳәеит. Ашҭа дааҭалан санылахәаԥш, даара дысгәаԥхеит, иҳәеит. Ларгьы даасыхәаԥшит, аха нас дыҩналеит, иҳәеит. Саргьы слышьҭалан схалеит, иҳәеит. Лара аҩада дхалахьан, саргьы слышьҭалан схалеит, иҳәеит. Схалеит, аха усҟан исзымгәаӷьит, сызлыдымгылеит, аха Нас сҩызцәа сразҵааит, абри дызусҭада ҳәа сразҵааит, лҳәеит. Абас ауп раԥхьаӡа реибабашьа шаалаз. Саб сан илзикхьан ажәеинраала «Аҭаацәара ҿыц». Даара исгәаԥхоит убри ажәеинраала. Нас апоемагьы лзикхьан. Ҳаргьы, сашьагьы саргьы иаҳзикхьан ажәеинраалақәа, уигьы сара исзикыз «Ақьиара» ахьӡуп, сашьа изикыз «Ерцахә» ахьӡуп. Акьыԥхьаҿы иҟоуп. Ҳамшираан ажәеинраалақәа рыдагьы ҳамҭас ашәҟәқәа ҳаиҭалон. Абарҭ иҳаиҭоз ашәҟәқәагьы инапы анҵаны, акы анҵаны акәын ишҳаиҭоз. Иара ус, март 8-з акәзаргьы, зны, шықәсык зны сан илиҭаз ашәҟәы ҳамоуп, март 8-з илиҭеит. Бара хьымӡӷ ақәбымгааит аԥҳәысра иацу ахьӡ. Агәабзиара бымаз, сара. Март 8, 1963 шықәсазы. Ари аҭаацәараҿы аҳра ауан аилибакаара, аизыӡырҩра, апату ақәҵара. Уи аԥшәма Кәасҭа Маџьур-иԥа уаҩ гәыразк злаиакәыз ала, арахь имҩахыҵуаз рацәаҩын. Иааиуаз рацәан, ҳаҩны инхозгьы рацәан, ҳҭынхацәа зегьы абри ҳаҩны иааӡеит. Сани саби қьырала ауаҭах ауада ианыҩназ инаркны, ҳҭынхацәа ҳара ҳҿы иҟан. Зегьы аҵара ддырҵар рҭахын, зегьы ирыцхраар рҭахын, саб адунеи иқәу зегьы дрыцхраар рҭахын, ус дыҟан иара. Убри азын сара исгәалашәаӡом, абри ҳара ҳҭаацәа ҳамацара ҳаҟаны. Есқьынгьы аӡә дҳаман, есқьынгьы ҩыџьа-хҩык ҳа ҳҿын инхон. Аха убри убасҟак ҳашьцылан ҳаҟан, ианыҟамызгьы, аӡә дыҟамзар, акалашәа ҳаиқәышьшьы ҳҟалошәа ҳбон. Аҩны есқьынгьы ҳаҩнаҭа лахҿыхын. Кәасҭа Маџьгәыр-иԥа Герхелиа дыззымдыруаз дыҟамзар ҟаларын. Ашәҟәыҩҩцәа аӡәырҩы иареи еибадыруан, лассы-лассы еиҭанаиааилон. Ҳаныхәыҷыз инаркны исгәалашәоит, сашьагьы саргьы усҟан ара акәӡамызт ҳахьынхоз, даҽа уадак уа ашәҟәыҩҩцәа рыҩнаҿы ҳаҩнан, уа ашәҟәыҩҩцәагьы ҳгәылацәа бзиа ҳаман, Ҷыҷыкәа Џьонуа, Анатоли Аџьынџьал, аамҭак азы Искандер даҳгәылан. Егьи ҳавараҿ игылаз аҩнаҿы артистцәа рыҩны акәын. Абарҭ зегьы ҳрылааӡан. Ҳаҩны иааиуан, рыҩны ҳнеиуан, ажәабжьқәа ирҳәоз ҳарзыӡырҩуан, даара ауаа, акы зҿуҵаашаз ауаа ҳрылааӡан ҳара. Сара саниз, Гәында ҳәа сыхьӡызҵаз Иван Ҭарба иоуп. Иван Ҭарбеи сара саби аиашьеи аиҳәшьеи ирхылҵыз роуп. Даара доуҳалагьы еизааигәан, усгьы шьала-далагьы еизааигәан, ԥшралагьы еиԥшын дара хәыҷык. Иван Ҭарбагьы Ҭери Коӷониаԥҳагьы рыҩны уаннеилак, ари даара гәыдуран ҳара ҳзын, ҳаиҭанаиааиуан, хәылԥазыла дара рахь ҳцон, дара ҳара ҳахь иаауан. Ахшара рааӡараҿы ан лроль еиҳа ихадоуп, ус шакәугьы, Кәасҭа Герхелиа ихәыҷқәа дырзааигәан. Сашьеи сареи даара аразҟы змаз хәыҷқәан ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, ҳара абзиабара ахьыҟаз аҭаацәараҿы ҳааӡеит. Ҳани ҳаби рыбзиабара ҳа ҳахь ҳәаа амаӡамызт. Анацәа, абацәа зегьы рхәыҷқәа бзиа рбоит, ишԥарымбо, аха ҳара ҳаб уамак ала дҳахӡыӡаауан. Уахи-ҽни ҳахьыҟоу, ааигәа ҳаҟоума, аҩны ҳаҟоума, хара ҳаҟоума, илаԥш ҳхызар акәын. Ҳаимбар изычҳаӡомызт, ҳаимбо џьара ҳхаразаргьы, ҭелла ҳаицәажәалар акәын, ма асамалам шәҟәқәа ҳзыҩлар акәын. Есқьынгьы илаԥш ҳхын. Даара дуаҩы ҟәымшәышәын, дуаҩы лашан. Иара ахәыҷқәа иакәым ҟарымҵар ауам. Џьара иакәым ҟаҳҵаргьы, ахаан дҳацәҳаны, дҳақәыцәҟьаны, ибжьы рдуны ак ҳаимҳәацызт. Илаԥш ала еилаҳкаауан, илаҳхыԥшылар игәы иҭаз. Иԥа Беслан иреиҳаӡоу аҵараиурҭа далгахьан аԥсуа бызшәеи алитературеи англыз бызшәеи азанааҭ ала, далгахьан аспирантура, далахәын Аџьынџьтәылатә еибашьра. Беслан Герхелиа дҭаацәаран. Иԥшәмаԥҳәыс Лонда Голанӡиаԥҳа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аус луеит. Ҩыџьа ахшара рымоуп. Рԥа иабду иеиԥш Кәасҭа ихьӡуп, рыԥҳа Гәыранда. Беслан иаб иеиԥш иԥсы ҭаны иҭаацәа дрылагыламзаргьы, ирзынижьит илашоу, ицқьоу игәалашәара. Еиқәханы иҟоуп аб игәалашәара иазку аԥа инапҩыра. Аби аԥеи реизыҟазаашьа еиуеиԥшым ақәыԥшыларақәа амоуп, еиҳа ииашан иуҳәозар, иагьакуп, иагьыҩбоуп. Иареи сареи аби аԥеи реиԥш акәымкәа, аханатә еизааигәаз аҩызцәа реиԥш ҳаҟан. Раԥхьа уамашәа избон, аха нас сашьцылеит иара сиқәлошәа саныхәыҷыз, санхбыџызгьы дахьсацәажәоз, избан акәзар, иаргьы ус уаҩы наӡак еиԥш акәын дышсацәажәоз, дсықәгәыӷуан. Саб амилаҭ ԥхьаҟатәи аҭоурыхтә лахьынҵа агәра игон. Саб илан даҽа ҟазшьакгьы, уи сара идызбалахьан саныхәыҷыз инаркны. Уи аҩны иаҳҭаауаз, мамзаргьы аԥсшьара даныҟаз иқәшәоз, иидыруаз, дышәҟәыҩҩума, ҵарауаҩума, иара ус хархьуаҩума, Аԥсны ажәытә аҿатә аҭоурых рзеиҭеиҳәон. Абарҭқәа зегьы сара лабҿаба исдырбон, имырхьааӡакәа исарҳәон саб иԥсадгьыл азы дышпатриот дуз. Уажәгьы санхәыцуа, иԥсы ҭаны даныҟаз, длахҿыхӡа, данҳалагылаз иҭаацәа дҳаҵҳаҵо анапы ҳагхар ҳәа дшәаны данҳашьҭаз, ҳанықәцареикуаз еиԥш, сыбла даахгылоит дразӡа, дҳалалӡа. Ус даанхеит саб сара сгәалашәараҿы. Кәасҭа Герхелиа далаҽхәо акәын ишиҳәоз иԥҳа Гәында дҵарауаҩуп ҳәа. Лара лашьа Беслан иеиԥш далгахьеит аԥсуа бызшәеи алитературеи англыз бызшәеи азанааҭ ала иреиҳаӡоу аҵараиурҭа. Афилологиатә наукақәа дыркандидатуп, доцентуп. Иахьа аус луеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҟны. Англызи анемец бызшәақәеи ркафедра деиҳабуп. Длымоуп аԥҳа, Аманда. Кәасҭа Герхелиа имаҭацәа рабду иӡбахә ирацәаны ираҳахьеит, гәадурасгьы дрымоуп. Ибзианы ирдыруеит ирҿиара мҩагьы, иажәеинраалақәа рҵоит ҿырҳәала. Аԥсуаа, Аԥсны, аԥсуара, ари уаҩроуп, ламысуп, қьероуп, уи ақәым ақәҿыӷьра, ааԥсара. Аԥсуа игәы злеисуа аԥсуароуп, иара ахы ахьакуа иоуроу, иадбароу, шаҟа иҵаулоу, иахыҵуа, шаҟа ари, уи здыруа аԥсуа иԥсҭазаароуп. Адунеи убас ишоуп, џьара аныхәло џьара ашоуп, акы аныхау ҽакы ашоуп, аӡә иқьаар ҽаӡә ихәашоуп. Адунеи убас ишоуп, аӡә шәахәала игәы лашоуп, аӡә гәырҩала игәы рхәашоуп, аӡә дымҽыӷуп, аӡә дыхәшоуп. Адунеи убас ишоуп, аӡә ахьыҵхраҿы дысшоуп, даҽаӡәы хьыхьӡы ихьыршоуп, арахь дысҿыхәаршроуп. Адунеи убас ишоуп, ацәгьеи абзиеи рышьхәа ирҵоуп, хәахәеи ииашеи еиҿарԥоуп, ириааиуа инымҵәаӡо қәԥароуп. Сабду дысгәалашәаӡом, аха есымша сгәы ҭоуп, есымша бзиа дызбоит сара сабду. Сара исҭахуп сабду еиԥш сҟаларц. Згәы ԥшқаз, ԥсабарала иуаҩтатаз, аха агәкаҳара зынӡа иззымдыруаз Кәасҭа Герхелиа аԥсҭазаара дшазықәԥозгьы ачымазара ииааиуеит. Маи 17, 1996 шықәсазы иԥсҭазаара далҵуеит. Анышә дамадоуп иқыҭа гәакьа Ӷәада. Акыр шықәса ари аҩнаҭа ибжьы ҩныҩуам, аха иҟоуп игәҭыхақәа еиҭазҳәало ирҿиара. Уи ахаангьы ԥсра ақәымкәа иаанхоит.